On passe maintenant à la catégorie Tamahine, les filles de 9 à 11 ans. Et on accueille maintenant sur scène Rihanna Kwakila. Hinarani Belzer. Hinarai Taea. Meilaya Carrigan. Hey! Piti, toru! Hey! Hey! Merci beaucoup les filles, vous pouvez sortir de scène. Et on accueille maintenant Manavai Faatau, Anuahere Mana, Kawina Rain, et Manolani Rehua. Hey! Piti, toru! sortir de scène. Et on accueille maintenant pour le dernier round de la finale des Tamahine, des filles de 9 à 11 ans, Ahanui Teri'i Temataua. Leilani Gonzalez Nava. Marie Jordan. Et Hanivai Monnier. Hey! Pete toru!